ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯦ ꯉꯥꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯁꯂꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯄꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯂꯐꯨ ꯏꯔꯣꯟꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ Hello mayam, ngasi ngapai oina tawrage ngapai thongge si aina ne masala taisal laga thamme boko ngasai tigi masala tairaga thamme chamthoga ngapai se kilo da sanipan haiba akogi desi gi dunia ba ahingado preng preng songa kano to bido duni do yeuna ngapai ge phajadra jamna budi chawde ba do khoi cha dia ba duduna ne angang sing ju cha ba haite ba ngapai se du gi ai jam laudre keji ma kha keji sem tane matum manga khak challe adagi aina ne makok lom dagi laure e abane matum manga khak challi se yengu phajadi phajare natra aina ne keji amaga keji ani muklum me bako aina loi logadi ai loroi angang su cha de aduduna ai akoi mi ani tani cha doi ba haina keji tang laure bako ado makok lom dagi si makok se ga laure roi gain toba makok sem so prek lang ngaure ge ne khallini ngapai makok se akoi di maru se cha ba talli ba yamna adani me ya ni lakani abako dodogi ni lakani aduduna mi ga kana do mi dogi ni sula ani lakani aduduna hore kana to ge na thonga ge na se laure mata sare ina nga lei bak mo su lakani haijale nga lei loraga le ni mata sare na thamme ngau ba haurage ai ado kona dum mathang mathang jeng halake blog oina tawre me ya nga ba haure Nama ko dilo raga dum ng halaga na yan pangambay dum mo ako mathang jeng ni si mayam lapu sem si iro lage pagkini ngapai do ma thonga lapu sem ma si iro lani ato hoji lapu sem ko khige so raga mo jeng halake leire akoi aina ngapai thong bra hap tui se mo thor se ko se ko na adagi ol ko bi do ma hap challe adagi tomato leire alu siga leire adagi janam sina chok tawrani adagi yemina si janam na chok tawrani hawbani bako aduni mathel se sida sumaina leire aina ne mai se ngan thate bako ai kitchen gi se adudona kano thawrini do mayam mamlak chatle bako do mayam jemina si dum matang ai mo sorry tawdre ngasi lafu do sigap challe ai mo sorry tawdre ngasi di ai alu ga oina iro lage tonga morok su nga laga hapage side hida nga na bagi hapchan grege alu se khara lafu se mahi thoga mani sing yam thoi hawi na hanchu yam haw gre ya mai nga ngau go lore ngapai do ngau go lore adagi sono re maya mai matang pana dum etre da kai na dine loko re da ni di se recipe na te dina dum na ai dum na ko tawle ni am jeng ni se na thang nang tamu maya mai di hinjang se se saure phajana ado ri nga se mukha pani maya am jeng ni se nga se hapage ai makut na ngapai matun se yung nai dro ngapai matun se mayam nga hapaloi re mayam nga hapaloi re adudi se sohal lage hinjang se mulle bako ado hoji kidi lakri la ga dum kido jamina dora bani mayam ado nga hapchan bagi nga mukhum khumjan laga sohal lage
ꯑꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯀꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯊꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯎꯠꯂꯛꯀꯦ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯐꯨ ꯏꯔꯣꯟꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯐꯨ ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯦꯠꯂꯗꯕꯅꯤ 이rol라기고 ando lafuse sumaina mahise sumdoga khara sumdogane ayo ji ironge sise mahidu lafuse yam sathina mullebo ko me yam khumun namni lafuse ado ayi sumaina hoji mahise sumdoke natadi mahi chor laune ba ꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯃꯦꯠꯂꯒꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯩꯊꯔꯒꯦ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯩꯊꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯀꯆꯣꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯀꯣ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏꯌꯦ ꯆꯣ ꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯀꯆꯣꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯝꯃꯛꯀꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯀꯆꯣꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯁꯂꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯄꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯂꯐꯨ ꯏꯔꯣꯟꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯀꯩꯁꯦ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯩ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯦꯆꯔꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯁꯦ ꯁꯟꯗꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁꯦ ꯁꯣꯟꯗꯩꯁꯤꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ